Wiesz, że to jest kamień? To nie jest gips, to jest kamień. No. Pan z daleka przyjechał? Nie, krokowy wystawę stawiałem. Wystawę ciekawą, bo mówiącą eksponował do o uryczy Abrahamie Bóg innych od 72 roku 18 wieku po 99 Pytam się, to jest jakiś kamień specjalny, to może być zima, lato i nic nie grozi. Co? Kamień. o 17 20 parę zupełnie jakiś film będzie. Bo to było na zakończenie systemu szkoły. Maryja. Jaśko podobny, no zobacz.